Чӑваш Ене монохуласене аталантаракан фонд ӗҫченӗсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем Канаш тата Сӗнтӗрвӑрри хулисенче пулса курнӑ. Мӗн курнине республика правительствипе сӳтсе яврӗҫ. Канаш монохуласене аталантармалли программӑна кӗнӗ. Кунти промышленноҫ паркӗнчи инженери инфратытӑмне, тасатакан хатӗрсене ҫӗнетме, автомобиль ҫулне тума палӑртнӑ. Фонд пуҫлӑхӗ Илья Кривогов пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем Канашри предприятисенче кӑмӑллӑ юлнӑ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ӗҫлет, теприсем производствӑна ӳстерме хатӗр. Анчах хальлӗхе кӑна промышленноҫ паркӗ теме йывӑр. Мӗншӗн тесен кашни предприяти хӑйпе хӑй пурӑнать. Ҫавӑнпа та вӑл промышленноҫ зонине ҫывӑх. Паркра вара пӗр управляющи компани пулмалла, предприятисен производство лапамӗсене тара илмелле. Фонд ертӳҫисем республика сӗннӗ проекта йышӑнаҫҫӗ, анчах е ӑна промышленноҫ зони пек аталантармалла, е парка хӑварас тесен предприятисене ертсе пыракан тытӑм йӗркелемелле.